Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух, сан вежарий. Суна тахана вистхила луур ду вай Туркойн махкахь бехаш болу вай нохчий вежарий. Сан цӀе Анзор Масхадов ю, дукхахболчарна цигахь вуй со, тӀаккха шу долчохь хан яьккхина ас. Дуккха вай вежарий бовза а бевзина суна цигахь. Суна тахана ала, дуьхьал ала луур ду, АллахӀ реза хуьлда шуна, аша мел дина долу гӀо, тӀаккха аша туркойша дукха чӀогӀа гӀо дина хӀокху шинне тӀам тӀехь. Ингушетехь бехаш хилла болу, вай махкара арабевлла болу нохчий, Азербайджане дӀабаханарш, Турце дӀабаханарш, иштта царна гӀо дарна, оцу гӀазотана дакъа лацарна АллахӀ реза хуьлда шуна, АллахӀ шен дуьхьа хуьлда. ТӀаккха суна хӀинца ала лууш дерг хӀун ду? Тахана цхьа нисло-кх хӀара Москвахь волу Путиний, тӀаккха цунна жӀаьла Кадыровий, цунна уллера нах Турце боху. ТӀаккха Турце баьхкича, цхьацца болчара уьш тӀе а лоций, иштта дӀасалелош а бу. Цара хӀора цхьана урамца цӀе туьллу, Кадыров урам бу олий, я кхечу парк, парк хуьлу цхьа ара волуш, цхьа садоӀуш меттиг ю-кх, цунна Кадыров цӀарах схьаелла гӀерташ, тилла гӀерташ, къахьоьгуш бу уьш тахана. Иштта, шадерг хӀун ду, цара лелош дерг хӀун ду, цара тосуш шайн дӀовш ду, шайн боьха дӀовш ду цара тосуш. Ицца вай Турцехь болу вежаршна цара лелийна долу хӀумаш дицделла теша. 300 эзар нохчи ма вийна цара хӀокху шина тӀам тӀехь. Цул хьалха мел байина, цул хьалха тӀемаш болчеран арабевлла бу тахана цигахь Ӏаш болу, Туркойн махкахь Ӏаш болу вай бусалба вежарий, Сирехь, вана, Иорданехь, Иракехь, дуккха нах ма бу, гӀазкхаша тӀемаш бечеран вай Нохчийчохь, цу хенахь арабевлла нах ма бу уьш. Иштта, со оцу хӀуманах ца кхета дела, тӀаккха суна бовзуш болу вай вежарий, вай нохчий вежарий, уьш а ца кхета дела, вана дицделла теша цара лелийна долу хӀумаш, Кадыровара тӀелецар, ямарт нах бу уьш. Цара тахана нохчий халкъ ду хӀаллакдеш, хӀора кхин хӀума дацахь, Украина чу кхуьйсуш кегий нах бу. Шаьш маршо яьккхина, шаьш тӀом сацийна бохуш, цхьа къамелаш до цара. Цхьа а тӀом ца сацийна. И тӀом тахана дӀабоьдуш бу. И тахана шайн дӀовш, иза гӀазкхийн боьха дӀовш тосуш ву, и Кадыров ву, цуьнан да вара. ХӀинца тахана хӀокхунна гонахьа хӀиттина болу нах бу. Ас ма-аллара, Украине кегий нах дӀа а бохуьйтуш, къа дац и. Цхьа пекъарш ма бу уьш, ницкъала бохуьйтуш ма бу цара уьш. Да, нана, уьш хьийза а беш, царна кхерамаш а туьйсуш, йиша, ваша, царна кхерамаш а туьйсуш, чукхуьйсуш бу Украине, вайна оьшуш тӀом ма бац и, вай тӀом ма бац и, вай я нохчий, оцу гӀазкхашна хьалха вай синош дӀадала дезаш дац вай. Со кхетар вара, цхьа Туркойн махкана цхьаъ тӀелеттача, бусалба пачхьалкх ю-кх и, я кхечу пачхьалкхана цхьаъ тӀелеттача, гӀо дан вогӀу хьо тахана, иштта цхьа хӀумаш ду-кх, гӀо дан воьду олий, хӀумаш леладо. Амма уьш тахана Путин дуьхьа, оцу Россия дуьхьа болуьйтуш бу цара, бойуш бу цара кегий нах. Цундела ас боху, шолгӀа тӀом, хӀара тӀом дӀабаьлла бац, беш бу цара. Вай хӀаллакдеш ду цара. Вай дин дуьхьал, вай нохчийн мотт дуьхьал, тӀаккха вай нохчийн халкъ дуьхьал вай хӀаллакдеш ду цара массо а агӀор. Иштта ойланаш яра сан. АллахӀ реза хуьлда шуна. Со шу ваша ву, шу сан вежарий ду. Кху вай цӀера махкара арабовла дуккха вежарий бу. Шу дукха дезаша, шу лоруша, цига Турце дӀадохча, шайн меттиг юй хууша, шаьш тӀелоцур дуй хууша, Ӏаш бу вай вежарий. Кхузахь суна бовзуш берш бу, кхечахь берш а. Иштта яла лууш вара со. Цара оцу ямарт нахе Кадыровара буьйцу ас. Цунна уллехь хӀиттинарш буьйцу ас. Цаьрга салам ду, гӀазкхийн маттахь привет олу-кх, английски маттахь hello олу, и ала мегар дац цаьрга. Оццул боьха жӀаьлеш ду уьш. Путин жӀаьлеш ду. Шаьш ларде, шайн цӀе ларъе, вай массара а ларъе, аса массаьрга боху, вай вежаршка боху аса. Миччахь а уьш балахь, муьлххачу пачхьалкхехь уьш балахь, вай вовшийн лардан дезаш ду. Ларло, ларло. АллахӀ реза хуьлда ладогӀарна. Маршаллица, боккхачу ларамца со шу ваша ву-кх.